Pwy yw Santes Dwynwen? Hi yw nawddsant cariadon Cymru, ac mae ei stori yn un sy'n parhau i gyffwrdd calonnau pawb sy'n ei chlywed. Ei thad oedd Brychan Brycheiniog, brenin de Cymru o'r 5ed ganrif. Enwyd y bannau ar ôl y brenin. Gwrthododd Brychan i'w ferch briodi Maelon, y dyn roedd hi'n ei garu. Gweddïodd Dwynwen am help a roddodd angel ddiod iddi mwyn gwneud iddi anghofio amdano, ond trodd Maelon yn lwmp o rew. Roddodd Duw 3 dymuniad i Dwynwen. 1. Byddai Maelon yn cael ei ddadmer. 2. Byddai gwir gariadon yn cael gwireddu ei breuddwydion. A 3. Fyddai hi byth yn priodi. Redodd i ffwrdd a dod yn lleian, a threulio gweddill ei bywyd yn helpu eraill i ddod o hyd i hapusrwydd a chariad. Ymsefydlodd ar Ynys Llanddwyn a threuliodd ei dyddiau yno. Mae eglwys Santes Dwynwen yn parhau i fod yn un o lefydd mwyaf romantus y wlad hyd heddiw. Ers canrifoedd, mae pobl o bob cwr o Brydain wedi teithio yno i ofyn am gyngor cariadus ac ymweld â'i ffynnon sanctaidd, i chwilio a gobeithio am hapusrwydd yn y dyfodol. Rydyn ni'n dathlu dydd Santes Dwynwen bob blwyddyn. Mae pobl yn rhoi cardiau ac anrhegion i'w anwyliaid gan gynnwys y llwy gari draddodiadol. Mae yna ragor o leoliadau romantus ar draws y wlad hefyd. Ffynnon Sant Cybi yn Llangybi, Ffynnon Fair, cefn Meiriadog, Ffynnon Maindy yn Aberhonddu, Ffynnon Antwn Sant yn Llansteffan, Ffermdy cefn Ydfa ym Menabont yr Ogwr, Cofeb Llywellyn yn Hwlffordd. Ewch i ymweld â rai o'r lleoliadau yma mwyn dathlu Santes Dwynwen. Cadw lles pawb.